Видза олан, эфирын «Неполитическая кухня» уджтас. Тайӧ выль уджтас, вӧлі нин рочӧн, а талун медводдзаысь тайӧ уджтасыс лоӧ комиӧн. И дерт, вӧчам кӧ ми тайӧ комиӧн, ми корим татчӧ гӧстьӧн и пусьысьӧн тӧдчана коми мортӧс, позьӧ шуны, главнӧй коми мортӧс, тайӧ Сергей Иванович Габов, Коми войтыр ӧтмунӧмлӧн веськӧдлысь. Бур лун, Сергей Иванович. Бур асыв, ставныслы бур лун, да. Александр, тшӧтш тіні. Но и, дерт, Сергей татчӧ локтіс эз сӧмын сёрнитны, но и кутшӧм вӧчны, кутшӧм сюрӧ сёян. Ме кӧсъя тэнсьыд юавны, мый тэ кӧсъян талун вӧчны миянлы? Но медся воддзаыс, мый меным юрӧ воис, корисны татшӧм торсӧ вӧчны, дерт, сійӧ, мый и челядьдырсянь миянлы ставнымлы, кор мам-бать дорын олім, тайӧ картупеля, нӧкъя картупель. Но сійӧ сэтшӧм тор, кодӧс колӧ вӧчны ещӧ и, гашкӧ, бурджык и мед вӧлі пачын. Сиктса пачын, асланым пачын. Тані карын сьӧкыд сэтшӧм пачсӧ аддзыны. Да. Вот, сы вӧсна мӧвпыштім да, меным зэв паметьын век Суоми ветлӧмъяс бӧрын, Финляндия ветлӧм бӧрын, да. Финляндия ветлӧм бӧрын сьӧмга шыд. Кыдз найӧ шуӧны, lohikeitto сійӧ шусьӧ, сьӧмга шыд. Либӧ мӧд ногӧн скандинавъяса шыд найӧ шуӧны. Эськӧ талун кутам вӧчны lohikeitto, сьӧмга шыд. Сьӧмга шыд вӧчам. Или юкваӧн позьӧ шуны, оз сійӧ? Оз, сійӧ абу юква. Абу юква. И мыйла абу юква, йӧз ӧні тӧдмаласны, да, миянӧс видзӧдігӧн. Гӧгӧрвоана лоас сійӧ, да. Ага. Но вот ещӧ на шуан, мый вот тэд вӧлі кажитчӧ челядьдырйи картупеля, шуам. Нӧкъя картупель, да. Нӧкъя картупель. Да, нӧкъя картупель. Просто комиас эм татшӧм шусьӧг, нӧкнад пӧ весиг тэ ракасьӧн позьӧ сёйны. Да, сідз жӧ, гашкӧ, да, нӧкйыс кӧ нӧшта на аслад мӧслӧн. Да.